ala hadinya bisolihah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa rafa'ana fil ulumihi bil jami'in. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung mawon bapak-bapak muqaddimatun pendahuluan wa tamhidun lan pendasaran. Bismillahi kelawan nyebut asmane Gusti Allah Ar-Rahmani dat kang wa paring welas asih ing dalem dunya lan Ar-Rahimi dan kang paring welas asih dalam akhirat. Hamdan kelawan muji ing Gusti Allah. Wa tamjidan lan ngegungaken. Tamjid niku matane mengagungkan. Umajiduka. Saya mengagungkan kepada panjenengan. Liman kaduedak kala kang dawuh sapa man fi kitabihi ing dalem kitab man al-mubin kang jelasaken wa huwa utawi man iku asdaqul qailina bener-benere kang ngendikaaken. Kula panjenengan sami ngaos kitabipun Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asnari minimal niku supaya dakoni dari santrine beliau. Jadi Mbah Hasyim Asnari niku bisa betul. Kisah ini sing ana sing memorinya cilik, memorinya gede, memorinya sedang, malah kadang-kadang orang memorinya kayak gitu deh. Jadi niki Masya Allah. Kalau panjenengan sami niki ngaji mriki niku tidak harus nyanyi kita. Tapi minimal jenengan nek nyekep kita minimal besok niku mbok seksi. Oke, nyong ngaji 3 tahun berbelas orang moni kayak gitu. Bukan apa-apa, tapi minat jadi apa terus kok. Terus kalau panjenengan sami itu ngaji itu jangan terlalu berharap banget. Ada 4 golongan manusia. Golongan yang mau ngaji maksudnya. Niki kabeh itu bakalan busar gak kabeh. Kanjeng Nabi dawuh kun aliman aw muta'aliman aw samihan aw muhibban wala takun khamisan. Mungkin kalau saya kayak bahasanya nyong nggih kun aliman wala takun bajingan niku. Niki bahasane kula sudah malih nggih. Dadi sliramu iki wong sing andi muda. Berarti wong sing berilmu. Nek ora iso muda au muta'aliman utawa wong sing ngaji, tapi muta'aliman itu maknane wong ngaji tapi ada harapan untuk bisa. Nek ngaji mula ora bisa. Ngaji sing masih bisa ora mampu. Kanjeng Nabi sing kelas asih. Awas sampingan golongane sing ngaji karo pintok. Dan niki kula panjenengan kene makom sami. Mula ora kaya ngaji sing ora mampu, samingan bebok, au
Aku ora tau mangkat niki sing gawan iki. Dadi ngaliman, mutaliman, samengan lipat. Dawuh niku ndiaken walatakul khomisan. Ada dadi sing wong kaping 5. Mula ora gelem sebab ora teyeng, ngaji teyeng ora gelem. Dadi samengan kok mukiban malah pengajian ngendi arep mlebu lapis-lapis ngapa anak-anak kuwi. Golongan yang kelima ini bagaimana tahdid orang-orang yang rusak. Malah kayaknya Mbak si masa ini lebih gak takut sakit sih bodoh-bodoh di situ. Kelas temen itu ya. Oh sih pinter-pinter kayak baik itu. Iya sih bodoh-bodoh di situ dan di situ itu. Karena di situ. Kembali ke redaksi ini. Huwa utawi Gusti Allah iku alladzina arsala kang ngutus sapa ladi rasulahu ing utusane Gusti Allah bil huda kelawan pituduh wa dinil haqqi lan agama kang bener. Kula bolak-balik jelasaken ini pentingnya ngaji. Terus memahami Al-Quran, memahami hadis ini kerjaan ilmu. Tidak asal terjemah yang artinya. Jadi wong ngaji itu hanya mengikuti terjemah letter-letter. Ini bisa sesat misalkan. Contoh kemerikau teman. Manteng Al-Quran itu maknanya benar-benar. Bisa maknanya Gusti Allah, bisa maknanya wong, bisa maknanya bit, bisa maknanya hewan, bisa maknanya malaikat. Man iku man mim nun tulisannya man gitu. Niku bisa artinya Gusti Allah. Contohnya liman qala fi kitabil mubin. Berarti bagi zat yang telah berfirman di dalam kitab yang menjelaskan. Anak man itu artinya kewan. Wa minhum may yamsi ala batni. Sebagian makhluk Gusti Allah berupa kewan yang berjalan dengan menggunakan perutnya, kuda, cacing gitu. Berarti man itu artinya kuda. Bisa juga man artinya asu. Bisa juga man artinya gunung. Dan di sini itu pentingnya ilmu pengetahuan. Saya sering menyampaikan bahwa barometer peradaban suatu masyarakat, suatu daerah, suatu bangsa ini ditentukan dengan faktor ilmu pengetahuan. Jadi agar kader-kader NU, ahli-ahli ilmu nanti lebih maju. Liyudhirahu supaya jelasaken sapa alladzi ing rasul ngaladini ing atase agama kullihi sakabehane agama walau karihalan senajan kening sapa musyrikuna wong-wong musyrik. Utawane panjenengan minimal yang di kitab senajan yang saged maca niku bisa merasakan. Engane ngaji ora gampang. Ana tulisan ora harokate bisa kewaca. Ora harus niku. Ki matane kepriye boten ngangge ilmu boten saged kuwaos. Bisa diwaca sholatan, bisa diwaca sholatun, bisa diwaca sholatin. Niku ngaten. Utawane kang mriki niku mboten wonten koma, mboten wonten titik. Dan bagaimana menandai bahwa ini koma ini titik? Ya karena ilmu juga. Niku ngaten. Sholatan kelawan tambah rahmat, wa tasliman lan tambah keselamatan. Ngala sayyidina ing atase Gusti kita
wasabinilan kang nyapangati kita wa wasilatina lan wasilah kita ila rabbina marang pangeran kita Muhammadin nyatane Kanjeng Nabi Muhammad al-qaili kang dawuh Kanjeng Nabi amma ba'du fa in asdaqal hadits kitabullah wa khairul huda Muhammadin wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'atun wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Ini makanya masuk membahas hadis iki. Jangan hadisnya kan terpriwe kuwi lho. Apa wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Hadisnya bener. Uteknya wong sing ora pahami sing ora bener masalah persoalannya di situ kan. Hadisnya bener, ayatnya bener, cara memahaminya yang salah sehingga orang itu mudah menyalah-nyalahkan orang lain. Itu ngaten. Amma ba'du anapun taisaku semoto bismillah alhamdulillah lan sholawat iku fa inna asdaqal hadisi mongko temen setuhune bener-bener ucapan bener-bener dawuh iku kitabullah kitab Gusti Allah wa khairul hudalan bagus-bagusnya petunjuk iku huda Muhammadin petunjuk Kanjeng Nabi Muhammad wasyarrul umuri lan ala-alane perkara iku muhdatsatuha piro-piro kang den anyar-anyarine umur. Sejelek-jeleknya perkara itu perkara yang diada-adakan. Bid'ah niku secara bahasa niku artinya menjadikan, menciptakan, mengadakan sesuatu yang tidak ada contohnya sebelumnya. Jadi bid'ah itu definisi secara bahasa, secara lughat, secara etimologi itu ikhtiramus syai' min ghairi misalin sabiq. Jadi apa min? Bid'ah definisinya secara bahasa ikhtiramus syai' min ghairi misalin sabiq. Menjadikan, mengadakan, menciptakan sesuatu yang tidak ada contohnya. Itu namanya bid'ah secara bahasa. Dalil bid'ah itu dalam Al-Quran badi'us samawati wal ardh. Nah itu. Jadi dalil bid'ah itu dalam Al-Quran. Gawe dadekaken sesuatu sing ora ana contoh sebelumnya. Niku bid'ah itu. Gusti Allah gawe langit, gawe bumi, kira-kira sedurunge ana contoh bumi ana langit betul? Boten. Masa Gusti Allah gawe langit tulisan contohnya langit. Jadi kalau orang mengatakan bahwa setiap bid'ah itu sesat, mestinya yang pertama kali sesat itu Gusti Allah. Ini kalau orang memahami bahwa bid'ah semua sesat. Wong Gusti Allah bagi sesat apa maning makhluk kan ngaten. Ini pemahaman secara ilmiah. Badi'us samawati wal ardh. Allah menciptakan, mengadakan langit dan bumi. Nah kemudian secara istilah
niku segala sesuatu yang tidak dilakukan oleh Rasulullah, yang tidak dilakukan oleh sahabat, dan tidak dilakukan oleh orang-orang yang ahli ilmu, dan seterusnya itu diantaranya. Jadi kita memahami ajaran suatu agama itu tidak harus pendekatan secara tekstual, tapi harus kontekstual. Pernah sahabat Mu'adz bin Jabal itu diutus Kanjeng Nabi mengyaman. Yaman itu sejak negara saking mriki, saking Indonesia berarti harus mengharap itu liwatan. Dan sedereknya sahabat Mu'adz bin Jabal itu ke Yaman, niku ditimbali Kanjeng Nabi. Ya Mu'adz, kaifa idza ngarudu alaika amrun. Mu'adz, kowe kok sliramu nek nang Yaman kowe nemoni persoalan perkara. Terus sampean kepriwe kowe? Mu'adz jawab, aqdi bi kitabillah. Saya akan memutuskan menghukumi persoalan tersebut dengan berdasarkan referensi Quran. Kitab Quran. Kanjeng Nabi takon maning, fa illam yakun fi kitabillah, nek ora ana Quran kepriwe kowe? Kanjeng Nabi takon. Lah dari pengendikan ini kan tidak segala persoalan itu ada dalam Al-Quran. Nek nang Quran ora ana kepriwe kowe? Mu'adz jawab, aqdi bisunnati Rasulillah. Saya akan menghukumi, memutuskan persoalan tersebut dengan mengambil referensi dari sunnah-sunnah panjenengan. Terus Kanjeng Nabi takon maning, fa ilam yakun fi sunnati Rasulillah, nek ora nang sunah Kanjeng Nabi kowe. Cara gambare iki, Mu'adz, kowe nek ngadepi perkara, kowe nek apa nang Quran ora ana, nang hadis ora ana, terus sikapmu kepriwe? Apa jawabe Mu'adz? Ajtahidu bi ra'yi wala adu. Saya akan melakukan ijtihad dengan menggunakan akal saya, memahami ayat Al-Quran dan hadis dengan dianalogikan, dengan dikiaskan. Terus Kanjeng Nabi niku nyepeng dadane. Fadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kados nyepeng. Bocor kok. Iya sih karena kenal. Dan Kanjeng Nabi sudah mengisyaratkan bahwa tidak semua persoalan dalam kehidupan itu ada di dalam Al-Quran dan hadis. Tetapi semua merujuk pada Al-Quran dan hadis dengan catatan pendekatan kebenaran. Maka kita harus membedakan mana hadis dan mana dalil. Saya pernah mengatakan hadis yasinan tidak ada, tapi dalil yasinan wonten. Kan ngerti? Dalil yasinan wonten, tapi hadis yasinan ora ana. Nek hadis yasin, dalil yasinan wonten. Wong maca surat yasin bareng-bareng yasinan. Kan ngerti? Tiang mau surat Waqiah sareng-sareng namine Waqiah. Wong duwe kupluk karo jenengane. Kan ngerti? Wong duwe sarung kedego namine sarung. Panjenengan ke toko pakaian mbah tumbas sarungan wonten mboten? Wonten. Tapi nek tumbas sarung wonten. Lah berarti nek sarungan itu namanya dalil. Kan begitu kan? Hadisnya sarung. Hadis perintah membaca surat Yasin wonten. Iqra'u surat Yasin. Siramo kabeh maca surat Yasin. Sebab itu akan menjadi cahaya di hari kiamat. Dan itu, terus itu istilah pengistilahan. Kembali ke redaksi. Wa khairul huda wa kullu muhdatsatin saben-saben perkara kang anyar. Iku bid'atun bid'ah wa kullu bid'atin lan saben-saben bid'ah iku dolalatun sesat.
Wa kullat dolalatin saben-saben kesesatan iku binari dalam neraka. Sobi niku depak ke periksaan sarang itu kalimat wa kullu muhdatsatin binatun wa kullu binatin dolalatun wa kullu dolalatin finnar. Dan di sini ada kalimat kullu muhdatsatin. Niki cara sastra Arab, cara ilmu balaghah. Jadi nek ana lafal kuda disendekaken karo isim nakira. Pun jenengan ora perlu isim nakira, ora perlu ngerti lah kaya kowe. Ngomong kowe. Oke isim nakira kaya kowe. Pokoke apa sih penting ngertinya turmin kan kowe bae turman kepriwe ora perlu ngerti. Turmin kowe sing apa jenggote kowe dawa kan itu. Kurang ngene jane iki kan ilang-ilang ya. Kan itu lho. Ora perlu ngerti turmin yakin iki kowe. Jadi anak kalimat kuda disendekaken diidopaken karo isim nakira niku maknane ba'dun. Berarti secara tafsir wa kullu muhdatsatin ae maknane wa ba'du muhdatsatin. Sebagian sesuatu yang baru. Wa kullu bid'atin sebagian bid'ah itu sesat. Bagaimana? Wa kullu bid'atin dolalatun berarti sebagian bid'ah itu sesat. Berarti mengandung makna sebagian bid'ah ada yang tidak sesat. Kan itu. Jajal jenengan ndekaaken wa kullu tajirin. Yang ngerti bahasa Arab apa sih ya? Ya tempe ya. Wa kullu tijarah tempe pliken. Setiap penjual tempe wong pliken. Kalimatnya seperti ini. Berarti kuliah ini apa? Maknanya badut. Setiap sebagian penjual tempe wong pliken berarti mengandung makna esiana baku tempe sing dudu wong pliken, ana wong Karangnanas, ana wong Kalibatur. Kan mestinya ngaten nggih. Tapi kan terkenal sing jenenge baku tempe ya umumnya wong pliken. Apa berarti nek ana wong kudu wong pliken baku tempe wong ora umum kan iku kok. Nah ini kalimat ini dibahas ini namanya pendekatan dengan ilmu mantek, ilmu logika, ilmu sastra. Jadi jenengan minimal ngaji namanya keren, wah orang tahu mondok tapi langsung ngaji sastra Arab gitu ya. Bahasa logika diri juga langsung ngaji sastra Al-Quran gitu ya. Orang kata orang mudeng nggak orang bahasa Arab. Gua kayak keren banget. Orang bahasa Arab. Di sini ada ilmu pengetahuan seperti itu. Yang berkuliah dan mata kuliah S2 gitu. Jadi kok berarti ini kan lulus S1 ya. Jadi kuliah S2 gitu. Jadi ya sih nembeng ngaji berarti langsung ke S2 gitu. Ini berarti tahun lalu ke S3 doktor. Orang ketang dokter ngamuk gitu. Orang masalah. Tapi pada ngaku kok gak usah kira bahasa Mas Nari kok. Lu bahasa Mas Nari jago. Sopo wong sing nguri-uri apapun. Termasuk niki nguri-uri kita bahasa. Nguri-uri amale wong itu termasuk amale wong itu. Wis ngendika. Aku dari santriku masyaallah. Jan aku dari santriku. Tak dongake kaputra wayahe iki husnul khotimah keberkahan. Jadi kalau panjenengan iki dari santri Mbak Mas Nari itu ora ketang mangkate. Jenengan geniate nek mangkat malam Kamis mengegowo. Gini ada anu lah kalau berkara siap si Mas Nari. Jadi saputra wae jan masuk haji semari pun dong. Diparingi berkah, diparingi. Apa-apa nek wong murid diparingi kan. Bilalah gelangan yang malu-malu orang dari duit kan itu ya. Salah satu kenikmatan gelangan malu ini. Ya jadi yang kena malu banyak. Silat baik. Udah kan mana sih itu sebuah kok itu. Lagi. Masyaallah. Wa kullu dolalatin finnar. Jadi mengandung makna bahwa ketika orang melakukan kesalahan itu tidak
tidak mesti selamanya di neraka. Bahkan ini sampai-sampai ada pengendikan kata lau ana 'abdan laqullaha subhanahu wa ta'ala. Seandainya ada seorang hamba sowan menghadap Allah dengan membawa iman dan takwa, walaupun hanya seberat garam. Seandainya orang menungsa sowan menghadap Gusti Allah, kurang gawa iman kalau takwa ke sebobot biji garam, sebobot biji sawi, banget iman cilik banget, ismasiane banget, tapi masih ada nilai takwa, rasa takut kepada Allah. Dan suatu saat orang itu akan masuk surga. Jadi paripasan kula panjang sami jeneng Allah, sowan mung gawe iman kalau takwa seperti banget. Suatu saat akan masuk surga. Lho paripasan hubungan neraka surga suwe banget, tapi nek sesuatu kan selawase metu kan. Jadi iki mulane kula panjenengan sami minimal gadu kali para ulama. Al-Quran itu pun sesuai ya. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as shodiqin. Hei wong sing beriman, sliramu kabeh pada takwa karo Gusti Allah. Gusti Allah perintah hei wong sing beriman, kok kabeh iki pada takwa karo Gusti Allah. Tapi caranya takwa kepriwe? Kan mesti kudu diundang nggih. Siapa sih muda? Ya para ulama. Wa kunu ma'as shodiqin, lan siramu kabeh iki bareng-bareng karo ngomong sing shodiqin, ay al ulama al-amilin. Jadi para ahli-ahli ilmu yang mengamalkan ilmunya. Kulo panjenengan sami boten saged asal takwa harus itu, tapi tanpa dibimbing, tanpa dibina, tanpa diulang boten saged. Ya kudu ma'as shodiqin. Dan mulanya ayat ini digandengkan besok wasi kulladina taqaw rabbahum ilal jannati sumara. Mulanya makna mutakin kalau kita kok beda. Nek mutakin berarti wong kamu lurus itu. Wis pokoke lurus pada mana ora sing. Tapi nek alladzina taqaw berarti wong laku sing ngorong itu kecicilan paling kaya turbin gitu ya. Iku lho panjenengan sami sok ibadah yang sok berbuat. Ini jadi kadang-kadang kan situ dan ini kalau pada sami golongannya alladzina taqaw. Mulai lebih swarga dan besok sumaron rombongan. Nah, ini golongannya rombongan. Kalau kita bicara rombongan, likulli imamuhum. Setiap rombongan pasti ada pemimpinnya. Siapa pemimpinnya? Tidak lain para ulama, para aulia. Ya kalau panjenengan sami ini barisan iki Syekh Hasyim Asmawi. Nun sewu malaikat Gusti. Kula iki dadosan Mbah Asmawi sing ngaji sedeng mulung ora tau apa-apa. Ning kula ora sarunge. Wis ngene ora apa-apa. Jadi malah Mbah Asmawi memang banget. Yang pinter lah kok ya dhewe. Jadi nyuwun kayane itu. Jamaah di situ kok itu. Ya aku tuh juga gini, itu disip, kayak bagian disip kan. Itu waktu mengaku pemuda kan. Saya pemuda kayak itu loh. Gak kapan jadi wong tua gitu. 100 tahun mana? Saya nggak bisa off kayak itu. Kegeletakan doping rekor online gimana? Malah om ngetik. Iya. Wa ala alihi lan ngatasi keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbihi lan pira-pira sahabate Kanjeng Nabi. Allah akan memberikan rahmat, Allah akan memberikan keselamatan kepada Rasulullah. Kanjeng Nabi ora terima bahwa keselamatan diwenehi Kanjeng Nabi tok. Assalamu alayka ya ayuhan nabiyyu. Keselamatan kata Allah akan saya berikan mengseliramu tok malaikat. Tapi Kanjeng Nabi nun sewu Gusti menawi niki dipun paringaken dhateng kula piyambak kula mboten purun lho arep dhewe wa ala
bangihi lan pira-pira wong kang nderek Kanjeng. Kula panjenengan sami ittiba, bahasane ittiba. Ittiba niku artine nderek. Nderek ora kudu pada. Nderek karo Kanjeng Nabi bukan berarti kabeh pada karo Kanjeng Nabi. Nderek niku maknane niku ana sing kena ditiru, ana sing ora kena ditiru, ana sing prayoga ditiru, ana sing ditiru yang kena ora yang kena. Niki jenenge nderek Kanjeng Nabi. Kula nderek Kanjeng Nabi bojone sama tiru. Mboten saged. Wah bisi siji kadang-kadang dina-dina Pak. Bukan iki, Pak. Iya sing ora kena ditiru nggih. Kanjeng Nabi kan sama. Tapi umat niku dianjurkan maksimal papat dengan catatan adil. Jadi ini namanya nderek Kanjeng Nabi. Jadi anak semua kudu tidak boleh ditiru. Kanjeng Nabi umur belasan. Ya pada diamun tukang wedhus. Lah nderek Kanjeng Nabi lagi kok tamat SD sampai sampai sekolah tuh akan wedhus lima baik. Tiru Kanjeng Nabi geliku ya. Oh sekolah kan bener-bener pinter kok. Kiai sing orang juga ditiru, dina apa nggih? Lah kan Kanjeng Nabi umur belasan dalam sejarah ngembalain domba kan dari pamannya. Ujar apa? Ya ini yang memahami agama secara terlalu. Jadi pas saya lulusan kelas 6, Papa mungkin nyawa menjadikan mengenai baik. Larusan. Buat orang di sebagian 6, wangon. Tidur Kanjeng Nabi, umat Nabi berbina orang SMTS sami. Walah. Kejenane Bandul Murokam. Goblok kuadrat. Piye sing ora prayoga ditiru nggih? Ora prayoga. Jenengan nderekaken kiai. Bagi kuwi iki Mas Mumin kula badhe nderekaken ngaos kiai. Nderekaken kiai ngaos. Barang wis nang pengajian, acara selanjutnya yaitu inti peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram yaitu ini maju. Kira-kira penderekan melu menggawe tamu apa ora? Boten. Yo ora. Apa kumpul penderek kulo derek ya iki munggo kok mau. Iya sing ora kena ditiru. Dan di mana ittiba niku, ittiba Rasul artinya ada sesuatu hal yang harus ditiru, ada sesuatu hal yang tidak boleh ditiru, ada sesuatu hal yang prayoga ditiru, ana sesuatu hal sing ditiru yang kena orang yang kena. Kanjeng Nabi nek dahar ora tau mosi wae. Jenengan kepen tiru nopo? Bola juga durung ngetek durung dingin kok. Gini oke. Kowe dene mana kecamatan iki kula niku mesti tiru Kanjeng Nabi iki dadi awal. Aja mesti wae. Barang mundur lah maju banget kaya. Budi karo sakene siapa banget iki. Oh, jadi Kanjeng Nabi ngajo. Lah niku ditiru yang benar yang kena nggih. Kanjeng Nabi itu kan tidak pernah sampai kenyang. Nek kula panjenengan sami kira-kira cok tiru kan situ mboten. Tiru tuh nek nang panganan mbok. Dimana daripada orang pada dan sebab sing dipangan langka ibu. Dan ini mana kita? Jadi ini ditiru yang kena mboten nggih kenging. Dan iki namanya tiba. Salatan kelawan tambah rahmat wa salaman lan keselamatan daimaini kang langgeng karone dadi rahmat Gusti Allah keselamatan Gusti Allah daimain langgeng arep diparingke marang wong-wong sing nderek Kanjeng Nabi. Lah tandane tiyang iku nderek Kanjeng Nabi nderek kali para ulama sing dimaksud nderek ilmune para ulama. Mutalazimaini kang tetep karone mahtalafah niki maknane mahtalafah.
Ki jenenge Hamzah Wasol. Kula ring ngapalaken adung Hamzah Wasol niku apa? Seminggu ora apa-apa. Ini barang apal tekan sini apel bangun kelalen. Wa mimi nati wasnaini wa mimi rokaati nisnataini wa mimi nati wasnaini wa mimi rokaati nisnataini wa mimi nati wasnaini wa mimi kan baik kan wa mimi nati wasnaini wa mimi rokaati nisnataini. Lah semate iki namanya. Jadi barang angel dapalaken setelah dengan sahabat kowe lebih sulit untuk melupakannya. Jenengan banget apale Fatihah. Pun kelalen Fatihah kok kelalen kok. Niku mulane bahasa tulis ar-rasikhina fil ilmi. Jadi wong-wong sing wis tumancep ilmu. Jadi orang-orang yang sudah tumancep ilmu dan dipikir-pikir Masya Allah ilmu segudang semana kok masih lebih memori dan sebagainya ya karena sudah tumancap nah dengan kan minimal ya harus sampai mentrok aku kali itu ya lumayan tapi anak-anak gini ya kok jadi kayak gambaran ini ilmu itu. Tapi nun sewu sing digaris bawahi ada porone ya, yang Mas Turmin ya. Yang Mas Turmin nang bojone karo notel bojone kuwi nikmat iki. Jadi awake notel kan bener-bener merasakan nikmat yang tenanan nggih, tapi nggih ngambung juga kan nikmat ya. Jadi mungkin pipine mambikin apa ya, saya ngambung tangi turu matane kan itu ya. Tapi kan semambung iki bojone kan tetep nikmat kan itu kok. Jadi tumancep ilmu dalam mulai al-ilmu fi sudur. Ilmu itu di hati, bukan di paru. Bismillahirrahmanirrahim. Mahtalafa selagi nekir umante. Opo al-lailu waktu bengi wan naharuran raino. Wa ba'du kami sawise maca bismillah alhamdulillah dan sholawat iku bahada mongko utawi iki kitab iku kitabun jalilun kitab kang agung kok jalilun bahas ya tapi benar ya Syekh Masari mengatakan kitab ini kan tidak terlalu tebal, tapi beliau mengatakan hada kitabun jalil. Ini kitab yang agung. Karena isinya walaupun simpel, padat, komplit. Ketone cilik ning padat komplit. Mbah Jalil ketone cilik ning kaya cabai rawit. Jadi sesuai kalau kita bisa semuanya, Mbah Jalil. Iya. Iya. Masya Allah. Dan jangan kamu tadi kita dia risalah ahli sunnah wal jamaah nyawang baik rainan baca dia itu ya. Yang tawi kang mengkoni apa kita mengandung. Ya kayak arti mengandung atau mengkoni ngalama qasida ing atase piro-piro tujuan. Ngalama qasida ing atase piro-piro tujuan. Mufidatin kang maidai wa mabahisalan piro-piro pembahasan ngadidatin kang wewilangan tanpa kang manfaati apa mabahis al-muslimina wong muslim al-muhtajina kang padha butuh ila tahqiqil maqaidi marang nyatakaken akidah ad-diniyati kang bangsa agama
wa ilal istimangi lan marang kumpul bil firqatin najiyati kelawan golongan kang slamet. Sapa golongan orang-orang golongan yang diselamatkan Allah? Alladzina wa akeh hum kang utawi alladzina ilu ahlus sunnati wal jamaah, ahlus sunnah wal jamaah. NU itu apa? Atau Nahdliyin kultur NU itu mengikuti paham ahlus sunnah wal jamaah. Mulanya wonten saya itu yang beberapa kali saya sampaikan kan, ya nahdlatul ulama'i anti mahabbati wa mawaddati wa mazarrati wa ridai. Ya nahdlatul ulama'i anti wasilati lidamassuki bijamaatil ulama. Ini mas paham anak apal kan bunyinya apa sih? Ya nahdlatul ulama anti safinatun li salamati wa tariqatun. Kok berarti ya wa tariqatun dinama. Ini bagus seperti lah. Ya nahdlatul ulama anti tijarati rabihat bila khuziladal muqala. Ya nahdlatul ulama anti ahabbuli min zawjati haqqu wa min abani kamu dong. Jadi ini dasar hadis. Ya nahdlatul ulama anti ahabbuli min zawjati haqqan wa min abnai. Ini dasar hadisnya kanjeng Nabi kan dawuh la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Kata Rasulullah, tidak sempurna imannya seseorang sampai orang itu mencintaiku, kata Rasulullah, melebihi kecintaannya kepada anaknya, kepada istrinya, kepada manusia dan seluruhnya. Jadi mencintai Rasulullah di atas segala-galanya sampai anak, istri itu di nomor sekian. Ketika kita mencintai Nahdlatul Ulama dalam syair ini, anti ahaburi, wahai Nahdlatul Ulama, aku lebih mencintaimu daripada mencintai kepada istriku dan anak-anakku. Jadi fokus cinta pada Rasulullah di atas segala-galanya. Saya kan pernah ngomong dalam rangka mengistiqomahkan demi kecintaan kula terhadap NU, nguri-uri amalia NU, pokoknya malam kamis tidak boleh saya lakukan. Ini karena kula itu nate rong dina itu priang. Kula jemaat ganti Allah maka saya lebih cinta kepada itu daripada anak sang sedang sakit. Jadi orang banyak. Ini si John. Soalnya jadi duta yang namanya ini. Dan ini jadi memang seperti itu. Jadi kata Rasulullah itu, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nasabman. Tidak sempurna iman seseorang sampai orang itu mencintaiku di atas segala-galanya, melebihi kecintaannya terhadap anaknya, terhadap istrinya, dan terhadap seluruh manusia. Kecintaanku untuk muri-muri amriah itu melebihi cintaanku kepada keluarganya. Dan keluarga kapiran Gusti Allah semoga. Iku insyaallah niku Allah pasti akan memberikan keberkahan tersebut. Nanti
Jadi yang sekedar kurang lebih tok karo kuyung sepedil kok turunin ora mangkat. Itu berarti layu minum ahadukum durung sempurna cintanya terhadap Nahdlatul Ulama. Ya minimal jeneng ngene kan utang ya lawen itu. Wis dobe bojone ya lawen itu. Lah iki wis karena panggonan ngaji niku raudhatun min riyadil jannah. Panggonan ngaji niku laksana taman surga. Jadi kula panjenengan sami ketika masuk majlis ngaji itu laksana masuk taman surganya Allah. Nah itu. Mulane damai tenan. Kula berdoa itu cicilan bang ya siapa kita harus. Dan itu nasihat. Dia kayak gue gawat itu nasihat. Nyata orang sini gue. Nyata di utang itu. Hum ahlus sunnati wal jamaah. Roda jawabi fihi ing dalam kitab sapa muallifuhu pengarange kitab iki ngaladolalatil muqtadina ing atase pira-pira kesesatane wong kang gawe bid'ah al-kadibina kang padha gorok wasaraha lan jelasaken sapa Syekh Hasyim Asna'i maksudipun wasaraha lan jelasaken sapa Syekh Hasyim Asna'i fihi ing dalam kitab Subhatil mulhidina ing samare wong kang padha mlempeng ad-dallina kang padha sasar bahwa mongko utawi kitab idan ari kalane iki jelasaken iku hujjatun dari hujjah memang dengan make nek pun ngalus niki sejana ora iso maca iku ngerti ternyata amalia mungkin ini ono dasar dan dijajal hadise anu tahlilan itu dina hadis itu dina ya ora ana kuber-kuber kan Nabi bahas itu dina tapi dalile itu dina mungkin doa malah caranya itu beda tuh nek ana wong ninggal tapi sing sugih dengan kata-kata ya kowe tahlilane 40 dina dur berturut-turut ya minimal kan sati 40 dina berarti ora tau ribet madang nang wong ekonomi rakyat kan sudah praktek jadi wong arti donga itu ora kudu sedina dina 40 dina seminggu 40 dina periode abjam periode kudu berbulan ini gua apa kesempatan kita ya ada pengajian malam gajinya yang kena udah dapat malam pemisan ya mungkin enak kan malam pemisan itu ada sih wa burhanun lan argumen bisa berargumen wa tawdihun lan penjelasan wa bayanun lan nerangaken fihi ing dalem kitab lil muslimina marang wong-wong muslim nizatan krono kemuliaan wa karomatan lan mulia walahum laniku kadue muslimin fihi ing dalem nginauni kitab najatun utawi keselamatan wassalamatun lan keselamatan salamatun keselamatan najatun keselamatan sami-sami in haqqaqa krono nyataaken binggal kita sapa mu'allifuhu pengarange kita sing maksud bahasa Mas Nari al-ngaqaidah piro-piro akidah as-sahih katakan sah ngal tariqati ahli sunnati wal jamaah ing
ingatase jalane ahli sunnah wal jamaah. Yang saya kedua itu ya nahdlatal ulama'i anti wasilati litamassuki bi jama'atil ulama. Nah, ya nahdlatal ulama, wahai para ulama-ulama NU, anti wasilati, engkau menjadi wasilaku. Untuk apa? Litamassuki, aku berpegang teguh terhadap ajaran agama. Wa jama'atil ulama, dan mengikuti golongan ulama-ulama yang di sisi Allah. Ulama tenanan, kudu ulama belaka, kudu ustaz belaka. Ini kan kadang itu ustaz abal-abalan ngajiin kurang benar, orang dari sana. Jadi syaratnya ya tabayatu YouTuban. Anu YouTuban kok tahu ngaji orang karo kiai, tahu ngaji orang karo ulama, waktu dari YouTube, apa suami kiai jenengan salah ya. Salah seperti undang dosa kiai rawahu YouTuban. Hadis riwayat YouTube. Ini bahaya sekali. Wa ma'syaral muslimina, he golongan wong muslim. Al yauma, pada hari ini. Ini al yauma pada hari ini zamannya Syekh Hasim Al-Asari. Asaddu iku banget apane hajatan kebutuhan. Saya singkat makan pada hari ini sangat dibutuhkan suatu pedoman, suatu rujukan, suatu referensi tentang akidah yang benar. Ila dari kamaran mengkono ngako ini sahihah. Wa qaditalan teman-teman awor campur membaur fihim indal muslimin sapa al-afadilu biro-biro wong kang utama, wong kang mulya, bil aradili lan biro-biro wong kang asor. Maksudnya ya wong sing alim, wong sing ora alim, kita itu membaur lah, nggak usah meta-meta. Lo bahas Mas Nari cara sendiri belum gak ada tukang becak, belum tongkrongan bareng ada tukang patungan sama Mas. Sekelasnya bahas Mas Nari itu belum tongkrongan, kalau belum ketiran, belum tongkrongan. Ini sesi Mas Nari itu nunggu dari pengurus cewek, orang tahu kok nih. Nembe dari Ustaz Turmin itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah. Awake dhewe apa? Awake dhewe berarti mau ke debu lah ya. Debu sing gelok karo undang. Dan mulane saking ketawa duane bahasa Mas Kari. Niku purun enggak. Niku nek dalam sejarah kan Jawa niku kan daerah terbuat. Ini bukan tanduran apa, hutan-hutan tebu kayak gitu ya. Ini gelem nopo, lenggahan bareng, kalau bukan keton tebu. Cara sini, Pak, salah pulung kayak gue dengan bahasa pamitian. Dereng Mbak Kiai, ya, ini sudut pulung dereng, monggo kini bareng. Itu sekelas ya si Mas Nari. Hafal 7 kitab hadis. Kutu busita hafal 6 hadis. Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Sunan Ibnu Majah, Sunan Udin, Sunan Nasai. Si kerso saking apa juga lembahan kali yang harus mulang ngaji, kadang kalau marani. Lo itu kadang-kadang dewa membeda di pengurus lagi itu surat begini lima. Nah, beda pembelian. Dongeng punya dewa sepira. Dengan beliau beda kongsi. Gue
nembe dari apa seragame DPHC masuk wis motoran orang hikmah. Gue ini orang nomor 1. Singkirkan sifat-sifat seperti itu. Mari jagani nilai ketawa Tuhan. Itu seperti itu. Menggali benaiki di korban guru kayak orang apa? Anak kayak dia ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wal tabasalan campur ngalaihim ngatasi muslimin. Opal haqqu hak kebenaran bil batili kelawan batil. Wa tasaddaran matulil fatwa marang fatwa. Sapa kullu jahilin saben-saben wong kang bodho mimman saking wong yak suruh kang cepet apa idrokuhu daya tangkape man. Idrok itu apa? Daya tangkap, daya man. Karena wong sing daya ibaratnya kuat namanya idrok. Karena sebelah sembilan langsung cemandai, langsung dari mana nembe diundang kan paham langsung set si udah terbingung kan. Contoh Imam Syafi'i nembe diundang ini sudah set paham. Ibarat Imam Malik ini beneran apa nih kangkol kan pintu gerbangnya ada sinten Anroya nembe kono kali ori apa perkara kali ori Imam Syafi'i paham tentang keroyakan. Inilah kecerdasan Imam Syafi'i. Santrinya Imam Malik bin Anas. Termasuk kecerdasan Syekh Hasyim As'ari. Pada tahun itu ulama sedunia yang mendapatkan gelar Hadratus Syekh itu hanya Syekh Hasyim As'ari. Hadratus Syekh itu gelar orang yang hafal 7 judul kitab hadis, kutub sitah dari Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Dawud, Sunan Tirmidzi, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Kitab kula wonten sedulur. Nika lho padang ora kitab sing kedua cara niku bisa 1,90 cm niku 2 meter. Syekh Hasyim As'ari apa juga kepala coba bayangkan. Maaf beliau apa? Dijuluki Hadratus Syekh. Jadi tidak sembarang orang dalam itu. Hadratus Syekh turminlah. Beras orang ada kamu sempok. Dan kita bangga itu sebagai Syekh Hasyim As'ari. Lo sedunia lo. Hanya beliau itu satu-satunya pada turunnya. Di Indonesia ada 2 orang yang mendapat gelar Hadratus Syekh. Yang terkenal Hadratus Syekh Mbah Hasyim As'ari. Yang kedua Hadratus Syekh Sayyidatina Fatimah. Bukan Sayyidatina Fatimah putera kanjeng Nabi, ibune Syekh Abdus Somad Al-Fadwani. Jadi ada yang menjadi cikal bakal ulama Nusantara, Syekh Abdus Somad Al-Fadwani. Syekh Abdus Somad Palembang. Niku ibune Syekh Abdus Somad jenenge Fatimah. Nyai Fatimah niku hafal kutub sitah iki. Sami. Lah Syekh Abdus Somad Al-Fadwani ini yang mempunyai santri jenengane Umar saking Banten sing terkenal Syekh Nawawi Al-Bantani. Syekh Nawawi Al-Bantani duwe santri sing terkenal sekang Jawa Timur termas namine Mahfud sing terkenal Syekh Mahfud At-Turmusi. Syekh Mahfud At-Turmusi duwe santri jadi mana jelas sana kita Nabi ya. Syekh Mahfud At-Turmusi duwe santri sekang Bangkalan jenenge Khalil sing terkenal Syekh Khalil Bangkalan Madura. Syekh Khalil Bangkalan Madura duwe santri sing terkenal As'ari sing terkenal Syekh Hasyim As'ari. Syekh Mahfud Termas duwe santri jenengane Syekh Ahmad As-Sakur. Syekh Ahmad As-Sakur duwe santri
Syekh Abdul Fadl As-Sinori At-Tubani sing terkenal Mbah Fadl Senori Tuban. Mbah Fadl Senori Tuban dari santri Syekh Ahmad Rifai Majalengka sing terkenal Mbah Kiai Ahmad Rifai Majalengka. Ahmad Rifai Majalengka dari santri sekang tiken jenengane Slamet. Slamet dari santri sekang Pajrukan jenengane Turmin. Jadi yang Turmin, ya mau mana Turmin penundang santri. Ini berarti saya nanti akan lanjutkan. Bukan hanya itu saja, Syekh Mahmud Atul Musi kagungan santri Mbah Maksum Lasem. Mbah Maksum Lasem duweni santri juga sampai ke Mbah Fadl Senori Tuban. Mbah Fadl Senori Tuban duweni santri sekang Tegal jenengane Masmud. Sing terkenal Mbah Masmud Karangrau Banyumas. Mbah Masmud Karangrau Banyumas depet dua anak wadon depet bojo nang bocah pliken jenenge Slamet. Ilmu itu nyambung dengan mertua dengan mertua ini saja. Mas Jalil murid desa Pak Kulo santri tiang tiket bisa nyambung tangannya. Santri desa Pak Mumin kali Bogor Singasari Karangsari Bukyetan. Aduh. Jadi ini pentingnya bersama. Dari wong ngaji ta yen ora nek sing genah sing dijadi wonten sanad nyambung kan Kanjeng Nabi ibarat lokomotif kan Kanjeng Nabi iki nyambung. Ora ketemu hebat kok. Nek ora ana sanade lokomotif la dungono iki dene mrene nang Pajrukan piye. Nah itu. Terus kula ngaji niku sedaya wonten sanad kabeh. Ngaji niku kok durut kan Kanjeng Nabi. Ngaji ilmu tafsir durut kan Kanjeng Nabi. Ngaji ilmu apa bae hadis kan Kanjeng Nabi. Ngan fahmi kita bila saking paham kita Allah. Jadi wong sing ora bisa memahami Quran wa sunnati Rasulillah sunnah Rasulullah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wajah mongko teko opal kita bil idohi kelawan jelasaken wadati lan mendetailaken. Ketone bahasanya kok bahasa campur saya mendetil apa? Mendetailkan gitulah. Pokoknya mendetilkan gitu. Taktik mendetilkan. Jadi cara dengan sedetil-detilnya. Baik dan hal ada ngadital bisi saking kesalahan wa taswihilan kekeliruan lihat ta'idu supaya bilang-bilang ada ngan mawakinil juli jadwal juli jadwal jahli ngan mawakinil juli saking biro-biro panggonan bodoh wadola dilan kesasar wa yakunu lan ana sapa muslimina iku muwaffiqina padha tepat bil aqwali dalam pira-pira ucapane wal amali lan pira-pira penggaweane wa kaifala lan kumaha kiamat ngaji wa kaifala sareng kumaha lan bagaimana tidak wa kaifala lan kepriye ora niku bahasane niku wa kaifala itu sareng kumaha kenapa tidak wa kaifalan kepriye ora bagaimana tidak wa qad kana teman-teman ana sapa muallifu pengarangnya kita atau penulisnya kita
iku al-alamata as-Syekh Muhammad Hasyim Asnari rahimahullah ta'ala iku min akabiri ulama'i Indonesia saking piro-piro penggedene ulama Indonesia wa min muassisi jam'iyyati Nahdlatul Ulama lan saking pendirine Jamiyah Nahdlatul Ulama wa hiya utawi Jamiyah Nahdlatul Ulama iku jamiyatun jamiyah jamaah kalau jamiyah beda. Kalau jamiyah itu ada ikatan terus menerus ma'rufatun kang dinabuan jadi terkenal sedunia ini dari dulu itu bikuwati tamassukihin kelawan kuwate cekelane ulama bisunnati khatamin nabiyyin kelawan sunai pungkasane para nabi wasiddati timadihim lan bangete cekelane ulama ngalah khitati aslabihim ingatase garise piro-piro ulama salafe ulama as-solihin kang padha saleh. Jadi Nahdlatul Ulama didirikan atas dasar istikharah. Nahdlatul Ulama didirikan itu bukan karena pendapat akal manusia, bukan karena pendapat akal Syekh Hasyim Asnari CS, tetapi benar-benar karena petunjuk dari Allah. Maka buat gempur kayak apa? Orang batal. Orang sendiri, wong gelem musuh aku suatu saat akan mendapat pengadilan dari Allah. Jadi aku sing keramat. Kalau wong yang nguril apa wong di aku juga dilakukan aja boleh penguripan aku, tapi kita akan nguripi dari urus aku kok dari urip. Mereka mencari penghidupan kan bukan menghidupi. Otomatis kalau kita menghidupi itu pasti Allah akan berikan. Itu pasti itu. Jadi kita punya yakin dulu. Bocah meriang tinggal baik demi NU kan itu. Bocah romen tinggal baik demi NU. Kau tadi apa? Dia bocah romen kayak itu dia orang rezeki kami itu. Nanti khawatir kan ini. Fajazam kau mugi paring diwales sapa Allah Gusti Allah Ta'ala. Niku ta'ala itu kurang ae. Mu'allifah ing pengarange kitab khairon kasiron ing kebagusan kang akeh. Ya cara Magelang ngomong akeh kuwi. Akeh ngaku. Akeh basa ngono kuwi. Iya. Wa ghafaran ngapurani sapa Allah lagu marang mu'alif. Jadi Syekh Hasyim ketika menulis kitab ini mengarang ini pertama itu mendoakan ya Allah, alhamdulillah orang yang menulis ini berarti kan sangat tahu dirinya sendiri. Wadi usulilan piro-piro wong tuane sesepuh-sesepuhe mu'alif wa burungi hilan piro-piro turunan. Furu ini bisa diartikan santri, pengikut, furu kan siapa? Mu'alif. Innahu teman setuhune Gusti Allah. Innahu sahnyana Gusti Allah. Eta kana aya saha Gusti. Eta ghafaron dan anu seger mapasihan hampura. Innahu teman setuhune Gusti Allah iku kana ana sapa Allah
iku keparon kang akeh paring pangapura wa nafa'alan mugi paring manfaat sama Allah bihi kelawan kita bebas Mas Adi wa bi ngulumihi lan kelawan pira-pira ilmune bahasa Mas Adi moga-moga Gusti Allah awen manfaat lan nyumrabai dhateng kula panjenengan sedaya niki dipundhamaken al muslimina wa muslim wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah ngamalahu ing ngamale muallif min ihya'i sunnati sayyidil mursalin saking nguripaken sunah gustine para utusan hada ya iki sayyidil mursalin wa sallallahu muga nambah rahmat sapa Allah Gusti Allah wa sallallahu mugi mapasian rahmat sa Allah Gusti Allah ngala sayyidina Gusti urang sadaya Muhammadin nyaeta kanjeng Nabi Muhammad wa ala alihi lan atase keluargane kanjeng Nabi wa sahbihi lan sahabate kanjeng Nabi sing bener wasalim apa wasalam salim apa salam salam sebab ngarepe wasalam ngger wasalam berarti burine wasalam angger ngarepe wasalim burine wasalim niku berapa pokoke ngarepe salam burine salam wasalam angger ngarepe soli berarti burine wasalim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam wa sallam kula nate niku kula salat subuh niku kadang ngene kiai di masjid gede paling masjid ini barang kunut wa sallallahu alaihi Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam berarti ya ini kiai dalam pikirannya orang apa mau dia kan perlu ngaji mani ya pada kiai kadang-kadang kiai sebutan tapi ilmunya urung makom kiai kan kadang-kadang ilmunya makom kiai ini orang juga kiai kan ada suka ilmunya untuk kiai ini juga al ustad al mukarram al kiai apa-apa tapi ilmunya kiai tapi juga turuni ini suka ada ya suka juga ngaku minta ingin muda-muda mampu gue di fotonya share tes biasa itu ngamuk jadi pentingnya jadi sebenarnya dia udah wasoli mulai deh turun kan wasallallahu kan wasallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam aja wasali wa sallam lan muga paring keselamatan sapa Allah walhamdulillahirabbil alamin tebilang 1 Rajab 1418. Nah ini terakhir maksudnya cetakan kita pilih yang asli itu dicetak tahun ini. Kata Gosipul Mu'alif Muhammad Isam Atik. Jadi sing membukukan maksudnya apa? Caranya di nuskah lagi itu dibuka rapi. Niku putune bahasa masyarakat. Yang Gus Muhammad Isam Atik. Supaya belum pada sambil. Pokoknya penting malam kemis ngaji kitab risalah dan sunnah jamaah aja menurut saya ngaji berapa tubuh kita biar kena dan kita biar kena nguping dok ya kena kabeh oleh berkah Allah Al-Fatihah. Allahumma shalli ala
kita. Allahumma yassir lana kullal umur wa bil alaina kullal asir. Allahumma yassir lana asyara haram wa harami min qawli amrina. Allahumma badil muradana wa hasil maqasidana maqasid dunya wal akhirah. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iku anu bonus kalender niku pasang ke rumah nggih.